Kami beshe basho tabukbo luku hamgrani samong kezajak. Sukangrogu samong jekjafano fiaba kesar mazaro tabuk samong mutajak. Obahaino bangpli kasabiko ompi constituency amsayo. Ompi constituency amsani yakrai kami desezua thangman lama salamjakbuni jaijor 2012 eba 13 bisibo fiaba BCC ngi tonga tabukbo lama eba jaijor kahamke shnamjayako. Paithago ompi amsani ketal ebele pasalan jomatia BCC ni ulo haino hai ketal jaijoni samung chengerika logyo manjadika hapangni kubuni tangfangrobo jotono sarika ha te chini media friends ong hambai kini seng yakrai kami kaisa bridge construction solai tongo kobang mo bisirogoi o kami ni borok demand khaimani bisingtui borok ni chai tongmani bisingtui parani leaders rok parani समाज नि borok rok समाजपति rok चौधरी rok joto palmi lagi borok chai toglaimani bisingo 2013 go o bridge malai jabe borok khatung khajake o bridge sagatini tinile mahine sinai borok ji imang nugmani 2013 ni pore ekhana totally stop thangka prai 10 years do ang jokhon kotal MLA hapara hafaile hangkena ang tabok 9 bosor sorry 9 mas ang tongo ompi nogor kotal MLA ngai phaimani yagulo chini executive engineer malai kha tei chini SDU chini borongana senachoron jomatia bono to bogoro barbar visit khaipekha visit khaimani yagulo sakagori put horokha officially pathokha erpore ekhane khobor makha ageni simiyamo samang jeto ordekhe chengjak khaipesina hi borok hongkaisi kabangma seng news channel logo borok kha mo tani bang khaijai giya ani sakbai thang bang preparation najak jodio mo bridge ma adang ka tangai je contractor tangie ka tongnai boni bumung tui bidan sabha go bumung ang question proshno joma rogoi boni bumung tui ang assembly go kok salainai jamani bangi bo khaiya chini SDU executive no to bogoi visit mar khaipekha news rogo rokha boni bisingo department ni borok no jeamoto NBCC agency borok samung mamani yagulo kasar mazaro prai 10 bosor ba thakjak engke officially report jokhon sokha borok mago sekha u samung no complete khairo sine borok semane bisingtei tini chini yakrai kamini borok rok o amchaini maya ganang khaganang lukurok tini borok bridge katal magani digi thangai tongo prai tangjagoi tongo naito thokphe bono tini ang surprise kaise visit khaini phaimani visit khaithani go ani loge go tongoro kamini okra chakra rok yang birise bura rok tongjabai gi ani ma phani saman ani babani saman ani susuni saman go tongjabai gi teichini leaders rok tongbai gi jottono tini neu bijido borok bo phaigi ano loge ro phaikha borok no bo hakchang ma hambai ma ya phagu tei okra ro no khulumung ya phagu asuni